ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Watukufu, tsitsauza leo, djora hadisi pvadzima, hanyu ntsi pia, hau heshelezana, hama namna ikao, wotasibu na djuha, tsimonisani foto, la upara, wana, ni la upara wa sisi wa Komori, ritsishindane, ritsimane, ha siasa. Wakasa mba inu ukaya, wandru wa siasa, wanu honana ngwahadisiu, halafu si marainya ritsivurane, rishindane. Halafu, ngapvo wandru ko wafwemiyo. Lazima, wotsona marongo wamba, wallahi, tallahi, billah, rasuli, foto linu, tsanga miono ndo, linu la djana. Le foto linu, tsililenge, yani, linu la djana, iho retadji, waka cérémonie ho masihu. Ngamonao, wo Fakri, wo Salimu, ono, wakahimi ngwahadisiu, ngamono ngozaki, hao. Yani, huntsi umani ya siasa. Halafu si marainya ngarikubali uri hadalwa, ridjermani manya na uvurana, rishindane bure. Tsaka ngamonao ndo le foto, sha tsili partage. Ono, tsili partage, yanu, ili wandru walione. Anu ndo djonga la Facebook yinu ndongola uyo, ngamdjo li parsa, wazindjana. Sa ilo. Ha? O Docteur Salim. O Fakri. Halafu sisi marainya, djanga tswandre hadalwa, rishangaziwa, ritulwa nyimani za bure. Wandru wa siasa ukwa ndo mana. Wo uvurana washindana basi, sho kwa mana. Numwamba ni hinu wakati kazintsi nkode. Apvo nge djana, waye, yani, e dunia yaka retadji, owendji ya matso yahao, yatsorema, harumwa mahadisi ya Djafari Wadjuwa, na Docteur Salimu, na Fakri. Waka iho madhwamana yake wontsi pia, wakawonana, wakawuhadisi. Harumwa cérémonie ya Union Européenne yaka retadji djana. Yapvo inde mana pvako tsi partage le foto lila, nambiwa Komori kaya ritsimane bure, ritsishindane. Ba inu siasa, shinda inu yahe, ele djimbo lahe le Sambe shinu iyara, yo utsudjuwa she iyara na kodi ngoni. Shinu iyara shahe mabwana, na utsudjuwa she iyara na kodi ngoni. Apvo nge nde mada handani yaka, ilo nisema, juzi na djana na leo. Ngapvo wandru walo Ulaya wahamadji, walapvizao, walapviza wandru. Hasabu siasa. Amuradi, wa mwandzo, ani, wa randzo ruwane hawo, wo ngwaelewanao ngwahadisiu, ngwa wadzima, ani, ngwashindanao he siasa izo kweli. Sha ketsu tsongeza watsonane wahadisi wa mazinu djina. Yo nde heli. Ni tafsiri ya siasa. Hauka siasa yo sa ipviri. Yo ilindwa wa pvasa inu, nde ya janvier, yahe madéputé. Sha ze voti za marais na magouverneur, yo sa zipviri, zirelwa zihisa, waka ushindwa washindwa, wakubalika washindwa, wasolegiri, wasolegiri, sha amwambioni kwa wakubali, waelewa uka washindwa. Apvo nge nde mada handani, sha Mwenyezi Mungu adjaanlia ngapvo wandru wafomuo, hari yala mafoto ya hale, tsimwambiani, tsirudi tsilapva, wallahi, tallahi, billahi, la foto la djana, retadji. Retadji. Watsengele amba pvahanu, wadja mabala kama wakamna hidza. Sha sirika ulimo wanu. Shiri mwambiani ka mhuma hatru ribenuliyo wa Komori, wandru wa siasa, watsirimanise. Watsirimanise, ba wanu, wanu ngwandru waelewanao. Wanu madhwamana walo wadzima waelewanao wahadisiu, e siasa mbali. Apvo nge ritsidje rikubali rihohorwa, rimanisiwa, twarwa problemu, sisi marainya. Akaya, haina ndrongoo zontsi pia, wandru wa siasa, wo madhwamana, wo wonana, ngwadjo wonana. Kena uzi watsionane. Kwezi, hautimizi, tsandza ndo kamle. Tsidja hadisi mbapvi tsena, Haka lazima rirongowe. Harumwa ndrongoo rizona harumwa ze réseaux pvanu. Sha tsena rishukuru Mwenyezi Mungu. Hakaya izo ndrongoo raka ra azimia, hosoni mwa wananyasi wariremao zikiri. Haina ndrongoo wahamba ka zifu mtobwa, kazidjamkinishiha, eza pvili wadjuha muo. Na matunde ma activistes waka harimwa ze réseaux pvanu. Haina urongoa pvasa inu ngutsorongoa kidjufumu. Wadanganyiha pia. Apvo lazima rishukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na wazidishe udjufumu wo. Mwenyezi Mungu atswazihire na wazidishe udjufumu wo. Ka Mungu apvendze. Ka Mungu apvendze. Kaya, eka mnandza mwangaliye makalima yambwao ni Fahari uhari pvanu. Makalima yambwao, ha? Ne ladja ya la Ikoni mzade ola, ha? Anu ngwarambuwao kawa ani wananyasi, wasanga wa ma désespérés, ne apvasa inu sha wabakisha utsorongoa ha kitovu adabu na udjewiri na malapvizo, wakawe satoma. Sha lazima ripvirilie mbapvi titi. Akaya, yambwa mndru yastehi mtiti, pvahe mtiti yastehi mhuu. Rongoze wadzadze hatru walo harumwa ze réseaux. Rambe ka ngaridjo ustehi ye udjo djistehi. Ngaridjo ustehi ye udjo djistehi. Ye utsudjo djistehi karina humstehi. Ngontsi. Eza pvili ondru dzadze unu ngona daraja. Ngaridjuwao wandru madzadze, ngaridjuwao ye madjende. Haina mndru yazaye katsuka mndru mdzadze. Bari hazaya. Mweshele. Ngaridjuwao wandru mna harumwa ze réseaux zinu. Wana mbahanda hanyu mwakaza ani, mwawatama duniani mwalatsa. Mwawatama duniani mwalatsa. Sha ridaza karitsu mvumwa ni madzina. Ngapvo na paro mvumbwa pvanu sha ntsuredjeza leo. Haka tsirenge miadi kama ndo nistehi wanahe. Sa udja urongoa hama ndaye. Mwana mbahanda hahe hamtra duniani hapvere halatsa, wodo utsomire utsumba. Apvo wo leo kana udja ramba kaya rimstehi waye mdzadze. Sha, eka mndru ngandjo yastehilwa na adjistehi. Na adjistehi. Nidinambiye mwana matilaki, hamarasa. Kaye, komba ihisa. Wananyasi wanu kwatsina ndrongoo wapvasa ntso zibu ya kaya waelewa. Apvo nge naritunde mndru wa humdjibu. Mwana matilaki ndinu hambe ukaya. Kamrende ngo hahe hata 8000 euros nguhoniso. Bali pvala djaya lo na mapesa, mwesheleya. Lolo kukana mapesa mendji, kayina mndru kutsohenda, ye mwangaliye, mhendzi za mna riali. Ye hatsi mna 50 euros na 50 euros, lazima ngadjo ka mendji. Apvo, lazima ufanye analyse ndo bo tilaki. Utsishangaye he 8000 euros ila. Utsishangaye. Nyama katsufanya hazi, nyama katsulipvwa, mweshele, ngufanyo hazi ngulipvwa. Sha yo kena ushangaza mndru kamna djana, ngamwona mi na 8000 euros. Ayi badi idja yale lolo liko kana mapesa mendji, susu lolo huna fedha nyindji. Kayo, yo hatsu hatsi ya 50 euros na 50 euros hata. Ya ukaridja shangaya bo tilaki. Sha, ridin hutsahe, nuhambe ba uka bo tilaki, ye objectif rakanayo, hosoni mwe wananyasi wa heze réseaux, tsina wontsi piya danu waka wadjufumuo, riwatimizi riwadjusemuo, wasa wadjuhamuo. Riwadanganye zitru, wasa wadanganyiha. Apvasa inu, narikentsi ridwaona, wafu wa ulebwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wa jazakumullahu khair.